Malawi Today. Good morning. This is Thursday today. Once again, I have to come to you and share the latest what is on the agenda. To begin with, may I thank each and every member of Make Malawi Great Again to say thank you for joining the grouping and be part of this process of making Malawi great again. One, why we say Malawi should be rebuilt or great again is because we don't want any political nonsense to come on the political platforms or podiums. Ine ndikunena izi chifukwa chakuti choyamba ndikuona kuti anthu ambiri Malawi muno they don't understand kuti Professor Peter Mutharika anawina and anawina genuinely. Kwa hiyo sakumvesa ifeso tikumvesa so kuti sakumvesa chifukwa sana konzekere kuti aluza koma ife timauza kuti muluza anthu inu muluza Professor Peter Mutharika awina ambiriwa samamvesa zimene timanena. One, kuluza kwa MCP blame ikhale yawo osati ndiya professor. Iwo amapanga zinthu kuyiwala kuti anali mtosa alliance, kuyiwala kuti iwo anali ndi anzawo mapartners, anayamba kunena kuti anawina ngati MCP chifukwa chakuti pa ballot paper panali symbol ya MCP and president wawo. Then the process, they became so arrogant and there was too much impunity and iwo amaganiza kuti basi sazalandidwanso boma. Kosonse zimene amanena monyoza kuti basi palibe sowina olamulira Malawi uno apart from them. That is blame number one, that they should be blamed themselves. Blame number two would be kuti our MCP budget yawo yonse inali based on corruption, based on kuti iwo Central Region de Malawi. Iwo si kuti anali kuti Malawi ndi dziko la aliyense ayi. Iwo amaona Central Region kuti Central Region de Malawi ndi Central Region. They anagura anthu ochepa from Northern Region who were assisting them to destroy Malawi. Number three, kuluza kwa MCP kutipasise ife Malawi, make Malawi great again, nzeru zakuya zoluntha kuti zimene tizimuza president wathu Peter Mutharika zizikhala zoona zokha osati akatituma kuti kapangeni chakuti basi ifeyo tikunyozera zinthu zija tikupanga zofuna zathu kuti ifeyo tizimnamiza president ndekuti tusiti kumukonda president iyo. President akanena kuti kapangeni chakuti zikhale zomwezo mukapange, musapange izi zikhale zomwezo musapange. Koma ngati nafeso titengera mitima ngati imene inali ku MCP kuti chilichonse ndiwowo, chilichonse Malawi muno ndiwowo palibenso wina, we will miss the point. Nafeso will be in the same situation. Again, chinanso make Malawi great again. Iwunikire mwa ifeyo kuti kodi ife tikupanga zinthu zolondola, kodi president wathu tikumukonda ndi mchoona chifukwa pale ambiri mwa ifeyo ena ali ma positions akulu kwambiri akufuna kuti aweruke akufuna kuti apange zinthu zimene sizokomera Malawi. Chifukwa ngati ineyo ndi example chabe. President andipasa udindo ndiyena kugwira udindo ocha to the best of my knowledge and ability, osati kuti ndizichita mokhota kuti ineyo ndipangise manyazi principle amene ineyo wandikweza kuti ndikhale pa udindo ocha ayi.
ena mwa ambiri akukhala ngati kabenefit ka management kuti tikufuna ntchito, tikufuna kuti chifukwa chakuti talephera makonswese kwathu. Anthu ena akukhala ngati kuti nkoyamba kuti basi ineyo samayembekeza kuti ndikhoza kulephera ndine munthu. Imakhala competition is either you win or you lose, so you have to accept your situation. Wosangokhala kuti ine kwanu basi chifukwa chani ndaiche ndinali mmodzi mwakuti ndine ndamene ndimamenyera ufulu. Tisamuuze president watu kuti ine ndamene napangisa kuti iye awine. Ayi mulungu analipo, zochitika zinalipo, zofunika zinalipo. Ife tizingothokoza Yehova kuti zikomo Ambuye potichosera ndani amene amafuna tionongere ziko lino, osati ife tinene kuti ife ndi opambana. Ine ndamene napangisa kuti Peter Mutharika awine. Zimene zisakhalepo yayi, zimene zisakhalepo kuti kupanda ineyo bwezi uyisanawine. Ntchito iyi it was a collective spirit, collective wisdom, collective project. Aliyense mwa iye payekha anapangisa kuti zinthu zikome motero. Nde tisakhale ndi mtima wankhwizi kuti ine ndamene napangisa chakuti kapena ine ndi am closer to the president. For that I'm closer to the president won because of me. China chimene matindenepo chakuti ma demonstrations amene anapangikaja amafuna apange alepereka, ndipo sazapangikanso ya ife tilipo. Ndithokoze anthu arumpi chapter amene anaonesa mtima ndithu paka kupita kumzuzu kukaonesesa ndiyo kukhala kumene kucha kuti zikapanga motero nawo sapanga motero kuti zinthu zija zikhale pofika kuti sopano zalepereka. Thank you Rumpi chapter. Thank you the people that you were involved in that chapter. Ndithokozeso anthu ena ali pagula Make Malawi Great Again amene safoka, amene sabwerera mbuyo, amene amaona kuti kodi ife tikulowera kuti chinthuchi cha Malawi, chinthuchi it will be reality. Make Malawi Great Again is a reality whether somebody wants it or not. It will be there and it's going to make a political difference in this country. They thank you those who understood me. Thank you those who were with me. Thank you those who still supported me. Thank you that you are still there with me. Thank you. Ndikuthokozani ndi mtima wanga wonse. Tiyeni akuluakulu tichite protect president wathu, tichite protect freedom and democracy, tichite fight against corruption. Mwana wabadwa lero ndema wakukwatira, akumanga nyumba, ukaenwa ntchito, aukhala milioneya. Simuthawapo pamuzi. Zinamba zachitika kuti even Jesus Christ has to undergo the processes. Wabadwa, akufusa mafusa, akukula, muchalichi, akutana, upemphera ndi anthu masunagogi. It was a process up to a point pamene amapita kumwamba kwa Yehova. He had also to be killed. He was sentenced to death. Anapita kukamukwirira, kumkwenu anapita kugehena, kukaona anthu olakwa ndi anthu achilungamo ena ukatenga kupita nawo kumpara. Everything, every situation you see is a process. Sikuti mangokhala basi wina pachifukwa chakuti ndaruza pakhala mapropaganda ambiri. Mapropaganda ena amene akubwera azanena kuti DPP ena akuti akufuna muukire president, president azakhala mapropaganda MCP kufuna kuti kodi anthu how can we divide them. Akuluakulu musamamvere mapropaganda. Zibwera zina inuyo mukamva muzayese ngati zeni MCP yaluza ndiponso sizabwereraso mboma kamuhatime. Ma MPs awo amene ali parliament kuzotambira anapita parliament ndi ndalama zakuba za boma. We will demand that money. We will demand the refund of that money, failing which they will be taken out of parliament kuti achokemo chifukwa anapita ku parliament ndi ndalama zakuba. We know them all.
and munthu asachite twist story imene ndikunena pano. If there are judges in the Supreme Court or judiciary or high court amene also they had the proceeds of this, nawonse tiwaunikira kuti kodi iwo katangale wawo ndi otani, chifukwa panalolere red flag imene anapereka some of the judges in the high court or Supreme Court kunena kuti by then anachita arrange kuti the mkulu wa mabanki wa FDH anamafuna achite bribe them, ndi anatenga into task paka he was sentenced and was forgiven later on, kusoweza kuti there's a red flag that was taking place. So therefore iwo sikutali immune from corruption, i.e. we have to also to look at them. They are human beings. We don't have to be afraid of them. No way. We have to monitor them and we have to make sure that whatever that they are doing is according to the rule of law. And this is final. We cannot just budge or maybe neglect a certain society in our country. This kuti iwo bas the untouchables. Make Malawi great again is for each and every Malawian, but we'll be scrutinizing the way how you contribute here. We know some of the people are hiding here. They are for MCP. They want to see what we are doing. Most welcome. Koma tukukuziwani tu one kuti chabetango panga dara deliberate kuti tukuonjezeni mukale part of us. Pamene we are monitoring you. We know who you are. We know your allegiance. We know where you are reporting to. Ife zonse tukuziziwa paliba ngatinamize pano. Our job is one, I should repeat this. One, to protect the president. Two, to protect freedom and democracy. Three, to fight against corruption. Subsidiary to that is transparency, accountability, the rule of law, integrity, and ethics. Izizi Mutenge is encompassing everything there. And we know who we are, and we know as a grouping, a political platform, make Malawi great again. It will make other people not comfortable with this. It will cause discomfort in other areas of our society. And we know it very well. And we know who these people, some of them pretend that they are with the professor when they are not with the professor, both in the opposition as well as in the ruling. So we are quite aware about that. We are quite aware of whatever that is taking place. We are quite aware whatever that is happening in Malawi here. We know Malawi in and out. Make Malawi great again. Ndi bungu limentafufuze anthu zambiri zikuchitika. Distribution of fertilizer kodi kupangidwa mjira yoyenera, mafumu amene tili nawo upanga zinzolondola, kodi kuchipatala chifukwa chanu kukusowa mankhwala, kodi anthu akupercent medical stores mankhwala amene akupereka mzipatala ndi expired drugs ikapena kupereka kuti aonongese mbiri ya boma la DPP, kodi anthu amene akumapita kukatenga maronzi wakubweza kapena ufuna aonongese mbiri ya DPP ndi professor, kodi all sort of areas of our lives. Ife tikhala tili konko, district by district, constituency by constituency, tikhala tili konko. Make Malawi great again. Ndi bungwe limene landale labwera kukhala kukhazikika muno Malawi. Ma NGO onse tikufufuzani zinyumba zimene mwamanga, ndalama zimene mkulandira, whom you are meeting, koda United Nations abwere kuna zachite monitor Malawi muno, zikwalephera ku Eastern Europe, zikwalephera ku Gaza, zikwalephera kuti ndekuti ife tuope wo, ifo situwaopa iwo why? Because we want Malawi to be great again. We want each and every corrupt official to be dealt with. Anti-Corruption Bureau tipita kumene kuja kodi milandu yake ndio tani, anthu amene anali corrupt ndo atani, makoti kodi ma judgment akupereka genuinely or ayi. Why was this judgment when when the opposite is true? So Zon says tizunika ndithu. Make Malawi great again.
We are not afraid of anybody. We cannot be intimidated. We cannot actually relent. We cannot actually give in. We cannot be sort of taken as if we are nobody. No, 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 no. We'll be there. We'll be there to monitor that each and every Malawian is given the right to live, the right to peaceful demonstration, the right to eat, the right whatever to life, and chili chose chimene chili mu constitution it is followed. Osati the chosen few amene akuziona ngati ochenjera. In mafia, in political mafias, we are watching you. We are watching you. And we are watching you. When I say we are watching you, we are watching you. We know each and every step that you make, that you take. Each and every move that you make, we are watching you. We are watching you. When the going gets tough, the tough gets going. We are watching you. I should repeat this. We are watching you. And you cannot escape from our eyes. Never, never, never. It will never happen. Thank you. Good morning once again.